¿Ves? Es evidente que la terminología es de la Primera Era, o incluso anterior. Seguro que solo es una copia de un texto mucho más antiguo. Quizás date de justo después de la Guerra de los Dragones. Si es así, podría buscar referencias a los nombres en otros textos posteriores. Bien, me alegra que estés haciendo progresos. Mis patrones desean respuestas tangibles. Bajo, no temas. El propio Jarl por fin se ha interesado, así que ahora puedo invertir la mayoría de mi tiempo en esta investigación. El tiempo corre, Farengar, no lo olvides. Esto no es una mera cuestión teórica. Los dragones han regresado. Sí, no te preocupes. Aunque la posibilidad de ver de cerca a un dragón vivo sería extremadamente valiosa. Y permite que te enseñe otra cosa que he encontrado. Es muy intrigante. Creo que también interesará a tus patrones. ¿Mm? Ah, ya sé quién eres. ¿Has vuelto del túmulo de las cataratas lúgubres? Parece que no has muerto. Ah, la piedra de dragón del túmulo de las cataratas lúgubres. Veo que no eres como esos brutos que el Jarl suele endosarme. De eso tendrás que hablar con el Jarl, o quizá con su administrador, Abenichi. Seguro que uno de ellos te compensará como mereces. Mi colega estará encantada de ver tu obra. Ella descubrió su paradero por medios que se niega a compartir conmigo. Al final, tu información resultó ser correcta, y debemos agradecerle al camarada que la consiguiera. ¿Has ido al túmulo de las cataratas lúgubres y traído eso? Buen trabajo. Envíame una copia cuando lo hayas descifrado. Farengar, tienes que venir enseguida. Han avistado un dragón en las proximidades. Tú también deberías venir. ¡Un dragón! ¡Qué emoción! ¿Dónde lo han visto? ¿Qué hacía? Yo me tomaría esto más en serio si fuera tú. Si un dragón decide atacar Carrera Blanca, dudo que seamos capaces de detenerlo. Vamos. Y bien, Irileth me ha dicho que vienes de la Atalaya Oeste. Sí, mi señor. Dile lo que me has dicho a mí sobre el dragón. Así es. Vimos cómo venía desde el sur. Era muy rápido. Más rápido que nada que yo haya visto antes. ¿Qué hace? ¿Está atacando la Atalaya? No, mi señor. Simplemente volaba en círculos cuando me fui. Nunca he corrido más rápido en mi vida. Pensé que vendría por mí sin ninguna duda. Buen trabajo, hijo. A partir de ahora nos encargamos nosotros. Ve a los cuarteles a comer y descansar. Te lo has ganado. Irileth, más vale que reúnas a unos guardias y bajes allí. Ya he ordenado a mis hombres que se agrupen en la puerta principal. Bien, no me falles. No hay tiempo que perder en ceremonias. Necesito tu ayuda de nuevo. Quiero que vayas con Irileth y le ayudes a luchar con ese dragón. Sobreviviste a Helgen, así que tienes más experiencia con los dragones que nadie de por aquí. No se me ha olvidado el servicio que me prestaste al recuperar la piedra de dragón para Farengar. Como muestra de mi aprecio, he dado instrucciones a Abenichi para que te permita adquirir una propiedad en la ciudad. Y por favor, acepta este regalo de mi arsenal personal. Debería acudir. Nada me gustaría más que ver ese dragón. Pero no puedo arriesgaros. Os necesito aquí, buscando la forma de defender esta ciudad frente a los dragones. Como ordenes. Una cosa más, Irileth. Esta no es una misión de muerte o gloria. Necesito saber a qué nos enfrentamos. No te preocupes, mi señor. Soy la cautela personificada. Es una lástima, ¿verdad? Tienes aspecto cansado. En la yegua abanderada te pueden ¡Dame tu ofrecer una dinero! cama. No tengo ningún dinero. Será mejor que me des 5 septim ahora mismo o te destrozo la nariz. 10 septim mañana, pequeño batallador. Te rompo la cara. No, por favor. La situación está así. Un dragón está atacando la Atalaya Oeste. Ahora tendremos problemas. ¿Has oído bien? ¡He dicho dragón! No me interesa. Te veo saber débil. de dónde ha No salido deberías o quién estar lo ha guardando enviado. camellas.
Lo que sé es que ha cometido el error de atacar Carrera Blanca. Pero, Edecán, ¿cómo combatimos contra un dragón? Es una pregunta lógica. Ninguno de nosotros ha visto nunca a un dragón ni esperaba enfrentarse a uno en combate. Pero estamos obligados a enfrentarnos a él, aunque fracasemos. Ese dragón amenaza nuestros hogares, a nuestras familias. ¿Os creéis dignos de llamaros nórdicos si huís de este monstruo? ¿Vais a dejar que me enfrente a esa cosa yo sola? ¿Todo en orden, pariente? Está en juego algo más que nuestro honor. ¡Pensadlo! Es el primer Trabajo dragón con mi que se madre, ve en vendiendo Skyrim fruta y desde la verdura. última era. Es divertido normalmente, pero cansado. Nuestra será la gloria de su muerte si me acompañáis. ¿Qué hacemos? ¿Vamos a matar a un dragón? ¡Sí! ¡Sí! Eso es. Avancemos. Estaría mucho más caliente. Por ahora no hay indicios de ningún dragón. Pero sí que parece que ha estado aquí. Sé que no pinta bien, pero tenemos que averiguar qué ha ocurrido y si ese dragón sigue merodeando por aquí. Dispersaos y buscad supervivientes. Tenemos que saber a qué nos enfrentamos. No, retroceded. Aún está aquí, en alguna parte. Ha atrapado a Jorok y Yator cuando intentaban ponerse a salvo. Guardias, ¿qué ha ocurrido? ¿Dónde está el dragón? ¡Rápido! No lo sé. Que Kynareth nos salve. Ahí vuelve. ¡Ahí viene! Poneos a cubierto y no falléis ni un disparo. ¡Vuelve a mí, dragón! No me lo puedo creer. Eres sangre de dragón. En las historias más antiguas, cuando aún había dragones en Skyrim, los sangre de dragón mataban a los dragones y robaban su poder. Es eso lo que hiciste, ¿no es cierto? Absorber el poder del dragón. Solo hay una forma de averiguarlo. Intenta gritar. Eso lo confirmará. Según las leyendas de la antigüedad, solo los sangre de dragón pueden gritar sin instrucción de la forma en que lo hacen los dragones. ¿Sangre de dragón? ¿De qué hablas? ¡Fus! Nunca había oído que Tiber Septim matara a ningún dragón. En aquel entonces no había dragones, idiota. Han regresado ahora por primera vez desde el origen de los tiempos. Ha sido el combate más espeluznante en el que No he has dicho estado. ni una palabra. Y han sido unos cuantos. Vamos, Cirileth. No sé Dinos, nada de ese ¿tú crees asunto en eso del sangre de dragón? Pero me... Algunos de vosotros haríais mejor en estar calladitos en vez de husmear en asuntos de los que no sabéis nada. Aquí hay un dragón muerto, lo que nos indica un hecho innegable. Ahora sabemos que podemos matarlos. Pero no necesito a ningún mítico sangre de dragón. Alguien que sepa cómo abatir un dragón me basta. Tú no lo entiendes, Edecán. No eres nórdico. He cruzado Tamriel de lado a lado. He visto muchas cosas tan insólitas como esta. Os aconsejo que os fiéis más de la fuerza de vuestra espada que de los cuentos y leyendas. ¿Eso ha sido gritar? ¿Eso que hacías? Tiene que serlo. Eres sin duda un sangre de dragón. Tomaré el mando por el momento. Tú vuelve a Carrera Blanca y cuéntale al Jarl lo que ha ocurrido. Mira, ya se te ha dicho que no se te permite entrar aquí. Da media vuelta y márchate por donde has venido. No estamos causando ningún problema. Lo único que pedimos es que se... Me da igual que estés haciendo. Después de lo que ha pasado, tienes suerte de que no dejemos que te pudras en el calabozo. Piérdete. Volveremos. Esto no se ha acabado. Tú.
Estamos buscando a alguien en Carrera Blanca y pagaremos una buena suma por la información. A una mujer, una extranjera en estas tierras, una guardia roja como nosotros. Es probable que no use su verdadero nombre. Pagaremos por cualquier información relativa a su paradero. En Carrera Blanca no somos bienvenidos, así que estaremos en paraje de Rorik, por si te enteras de algo. Tarde o temprano la encontraremos. Corre cierto rumor entre la guardia. Rumorean que eres el Sangre de Dragón. No puede existir tal cosa. No es posible. Bien, por fin has llegado. El Jarl te espera. Has oído las invocaciones. ¿Qué más puede significar? Los barbas grises. Estábamos hablando de ti. Mi hermano tiene que decirte algo. Así que, ¿qué sucedió en la atalaya? ¿Estaba allí el dragón? Sabía que podía contar con Irileth, pero tiene que haber algo más. ¿Sangre de dragón? ¿Qué sabes tú de los sangre de dragón? Así que es verdad. Los barbas grises te estaban invocando de verdad. Los maestros del camino de la voz. Viven recluidos en lo alto de las pendientes de la garganta del mundo. Se dice que los sangre de dragón tienen un talento especial para la voz. La habilidad de concentrar la esencia vital en un zuum o grito. Si de verdad eres un sangre de dragón, ellos te pueden enseñar a usar tu don. ¿No has oído ese sonido de truenos cuando volvías a Carrera Blanca? Era la voz de los barbas grises que te invocaban a Alto Hrothgar. Es algo que no ha sucedido en siglos, desde que el mismísimo Tíber VII fue invocado, cuando aún era Talos de Admora. Hrongar, cálmate. ¿Qué tiene que ver toda esta majadería nórdica con nuestro camarada? Por muy apto que parezca, no veo en él ningún signo de ser ese... ¿Cómo era? Sangre de dragón. ¿Majadería nórdica? ¿Cómo te atreves, idiota engreído? Son nuestras tradiciones sagradas, que se remontan a la fundación del primer imperio. Hrongar, no seas tan duro con Abenichi. No quería ofender, obviamente. Es solo que... ¿qué tienen que ver los barbas grises con él? Esto es asunto de los barbas grises, no nuestro. Ocurriera lo que ocurriera cuando mataste a ese dragón, algo salió a la luz en ti. Y los barbas grises lo oyeron. Si ellos creen que eres un sangre de dragón, ¿quiénes somos nosotros para discutirlo? Deberías subir a Alto Hrothgar de inmediato. No se puede rechazar la invocación de los barbas grises. Es un gran honor. Te envidio, ¿sabes? Por volver a subir los 7000 escalones. Yo hice la peregrinación una vez. ¿Lo sabías? Alto Hrothgar es un lugar muy pacífico. Muy desconectado de las tribulaciones del mundo. Me pregunto si los barbas grises son conscientes de lo que sucede aquí. Nunca ha parecido importarles. Da igual. Ve a Alto Hrothgar. Aprende todo lo que los barbas grises puedan enseñarte. Nos has hecho un gran servicio a mí y a mi ciudad, Sangre de Dragón. Por mi derecho como Jarl, te nombro Thane de Carrera Blanca. Es el mayor honor que puedo concederte. Te asigno a Lidia como tu edecán personal y esta arma de mi arsenal, que te servirá de insignia. Asimismo, comunicaré a mis guardias tu nuevo título. No queremos que te traten como a la plebe, ¿verdad? Nos honra tenerte como Thane de nuestra ciudad, Sangre de Dragón. Vuelve al trabajo, Provencio. Tenemos una ciudad que defender. Sí, mi señor.